a come. Right now, mi nuh waan hear nobody business but my own business. Wah mi seh a while ago? Yuh nuh waan hear nobody business but your business. Cause Christmas a wah? Come! So wah yuh waan fi Christmas? Christmas a come and mi broke like dog. Yuh broke like dog? Nah, no money. Alright, that is it. So a working time now. Go watch a movie, yeah. Christmas is a must. Bun it down. Remember to subscribe and hit the notification button. Alright, yuh right there. Come on, yuh a go school a morning. Yeah, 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 a yard so mi born. Yeah, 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 a yard so mi born. Yeah, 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 a yard so mi born. Look how we gwaan. Let me tell you about Jamaica. Reggae make you feel sweet. No problem in Jamaica. We keep it jamming in the street. Welcome to Jamaica, the sweet little island in the sun. And when you come to Jamaica, yuh see seh fun cyaan done. 7 Mile a White Sand pon di Negril side. Links Cay connection and go for a ride. Horseback riding, parasailing in the day. Then go and watch the sunset at the Rick's Cafe. Cool Runnings Water Park for the whole family. Or Dolphin Cove on the way to Mobay. Or do the rafting down by Martha Brae. At Margaritaville you can chill all day. Let me tell you about Jamaica. Reggae make you feel sweet. No problem in Jamaica. We keep it jamming in the street. Welcome to Jamaica, sweet little island in the sun. And when you come to Jamaica, yuh see seh fun cyaan done. The curves and turn a Firm Gully. You're in Jamaica, so don't hurry. Don't pass the craft item vendor. You have to purchase things to remember. Ripe banana, mangoes and sweetsop, and the birds singing sweet songs in the treetop. Bob Marley Museum, let's go see that. You see in Jackson record, we gonna eat that. Let me tell you about Jamaica. Reggae make you feel sweet. No problem in Jamaica. We keep it jamming in the street. Welcome to Jamaica, the sweet little island in the sun. And when you come to Jamaica, yuh see seh fun cyaan done. This is the land of wood and water, where love and respect we never short. From anywhere in the world, you're welcome on ya. Let me take a time out, big up every farmer. Push wood a fire, make the pot boil up. Cyaan run out a food because it deh a pile up. See the Dunn's River deh, make a climb up. Emancipation Park, you can join us. Let me tell you about Jamaica. Who dat? Come. Lock di door. Deh. Bwoy, just deh a think bout whole heap a things. Mi a think bout. Mi a think bout mi and yuh. Mi a think if things a go work out, 'cause mi haffi tell mi daughter earlier seh mi need a man fi go inna house and dem likkle style yah, and she nuh look like she pleased wid it, so mi just deh a think. Yuh understand? Mi nuh waan fail her as a mother, so just one likkle style, but it good still. Yuh think it go work? Yuh think it go? Mi feel like it go work. Mi feel like it's a good vibration. Hello, mi daughter, how much? Yeah, something that I like that. Sorry, sorry. Mi daughter 16, right? And mi never care one next man round mi daughter. Only her father she know fi years. So this kinda new to mi and it new to she. So yuh haffi understand. Yuh get weh mi a seh? And wid wah a gwaan inna dis a world yah now, yuh know, yuh cyaan trust. Di Bible tell yuh seh trust not even yuh own. Not even yuh own yuh cyaan trust inna these days. So, anyways, enough a dat still. So, wah happen now? Deh, man, yuh know seh yuh have mi a ride over time and just run far. Mi a seh mi haffi come a country because, yuh know, mi mind run pon people now, or something go down, or something bad happen, or something bad about her. So, she a sleep now. Yeah, she a sleep. Mi send her go a bed 'cause yuh know tomorrow a school. That means we can go and look over the thing. She sleep deh, though. Then a inna her room yuh want wid it? So, she a sleep, like, we cyaan do it pon di bed though wid her because pickney wi gwaan like dem a sleep and dem nah sleep. So we can go inna di closet 'cause she a sleep. Yeah, man, so mi just let it go. Come on. That was breathtaking. I'm just Shh. Make it come so. Alright, yuh haffi go go now. 'Cause yuh cyaan go sleep over. Alright. Call mi, yeah? Alright, so from when mi seh mi waan talk to yuh, yuh know, mi and whole a reasoning, like, pon a mother to daughter level. Yuh understand wah mi a seh? Yeah. Alright, so yuh know seh mi and yuh father nuh together no more. Right? Yeah. How yuh feel bout dat? Feel a way. But mi still love mi daddy. Mi a wonder if unu can go back together. Alright, so to be honest, dat nah go work. Mi nuh think dat a work, right? But di thing is, wah mi seh mi waan talk to yuh bout is, mi feel like mi haffi go get somebody else. Like, yuh understand wah mi a seh? Yeah. Mi kinda deh talk to somebody. One a dem day here, when mi see it start deh get serious inna one way, him might come stay. No, just listen wah mi a seh now. We need a man, we need a man figure inna di house. Yuh understand? If one bulb fi change, yuh know dem likkle ting deh. Mommy, mi understand. But come stay a one bed, yuh know? A one bed. How we a go sleep pon one bed? It share pon one bed. We a go figure it out. Just understand wah mi a seh, right? And a like seh mi nah go get no likkle dutty man. One decent somebody. Yuh understand wah mi a seh? We need a man figure. If mi buy gas and di regulator fi screw off and screw on, him man wi deh yah fi help round. If one nail fi nail up, him wi deh yah. Yuh understand wah mi a seh? A mi and yuh as woman alone live round yah, so we need a man inna di house. Yuh need a man inna di house. Mi need a man inna di house and yuh need a stepfather. Yuh need a father figure in yuh life. 'Cause sometime I wonder if yuh father right here. Maybe, but mi love mi daddy. Di ting yuh tek fi joking. Anyways, a dat mi seh mi need fi talk to yuh bout. Yuh understand wah mi a seh? Mm-hmm. Anyways, go and get yuhself ready fi go a school tomorrow. Prep yuhself or something. Yeah. Bwoy, mi come likkle uncomfortable inna people dem place. Nuh, she nuh have no man, yuh know. Nobody shot mi and kill mi, yuh know. No, sir, mi and mi daughter alone live, man. Yuh good. Yuh nuh haffi worry bout nothing. Bed big though. Bed big though. Can't. Yeah. Big bed. A big daughter yuh have or a likkle daughter? Mi nuh tell yuh this already, big daughter. Sometimes mi brain nuh work good. Big daughter, teenager mi have, and mi a tell yuh seh. Just a know seh mi and yuh can put it up people bed, yuh know. I must say, Evening, mommy. Good evening. What happen? No. You alright? Yeah. How was school today? Nice. Anyways, yuh come in here. Good evening, mommy. A mi alone yuh see? I better yuh just seh good evening in general. It's alright. Alright, so yuh can step outside a minute, please? Mi a talk to her. Come sit down here so. Alright, so the young man who yuh just right here so, a yuh stepfather. Step what? Yuh stepfather. Mi never tell yuh seh mi want no stepfather. A nuh weh yuh want. Mi have one father already. Listen weh mi a seh. Mek mi talk. A mi a parent, so mek mi talk. So, mi and him been involved for a while now, but mi think a time fi yuh meet him. Right? Yuh father, on the other hand, him have him woman, one mawga broomstick woman, weh him have one bleachers. So, listen, a my time now fi move on, finally, and find somebody too. Yuh get weh mi a seh? Plus mi need help wid yuh. No, mi nuh get weh yuh a seh. But Daddy a help yuh. What more help yuh want? Daddy a help mi how? Daddy a help yuh send mi go a school. Him a help yuh send mi go a school. Mi a talk bout inna di house. Suppose mi want di yard fi chop or something, Call Daddy. Mi and yuh father not together no more. Listen, mi nuh want, mi just want yuh fi know seh a yuh stepfather. And yuh go have manners to him. Yuh hear mi a tell yuh? Have manners to him and obey him. A one bed, so di three a wi haffi go sleep pon di one bed till mi figure it out. Yuh go shop. No, nothing bout yuh. Babes! Oi! Come here. Mi a come. One day mi a talk bout mi, yuh know, go like an half cry with him. Mi just did a tell her, like, right now mi just stress sometime, mi a tell. But anyways, weh wi a go cook today? But yuh know seh mi feel there some pumpkin and fish. Mi nuh feel fi no pumpkin. Mi feel fi chicken. The amount of chicken mi name, mi have colic. I say name colic. Anyways, yuh can go a shop go buy one drinks fi mi, please. Go a shop? Yeah, yuh shop deh right deh so. So quick. Alright, mi go myself. I do, man. Mi a go, man. Mi a go, man. I true mi nuh normally go a shop, yuh know. A first man a tell mi fi go a shop, yuh know. So yuh nuh have no money? Alright, now that fi seh, man, mi a go buy it. Alright, mi deh round yah so. Just a feel cool and nice, right? Ready fi move fi yuhself? Yuh ready fi move yet? No. No, that is. Ah, no, my daughter. Evening, Daddy. Evening. Evening, baby. Alright. Mommy, can man up and yard? Yeah. And dem tell mi seh man a mi step. Alright. Go on, mi soon come. Yeah. Yes. She talk nothing bad bout mi. She nuh talk nothing bad bout mi. She won't see a man got a broomstick. And that she seh? Yeah. Daddy, how mi a get lunch money fi go a school tomorrow? Go on up, man. Mi a give yuh a lunch money. Mi waan see dat baby mother of yours. Mi well waan see her. Come on, mi soon come. Angle and triangle her. Alright, later. Bye. And don't tell her seh yuh see mi, yuh know. Don't tell her seh mi a come up deh, yuh know. skirt so short? A fi yuh clothes. Too much. Hey, a so yuh a grow yuh pickney? Who mi a grow? Her mother. Yuh see her mother she live with. Anyways, yuh nuh ready. Yuh nuh ready. Come on. Mommy! Mommy! Yes. Yuh come a call on mi name so. Why mi call yuh? Mi haffi call yuh two times. Mi a look something fi eat, 'cause mi hungry. A weh yuh go? Shop. So weh yuh carry back? Buy juice and drink. Hello. Yo. Mi daughter come tell mi seh yuh have sitting deh. Man up and live with her. Yes, I have man over yah. And yuh call mi Marga broomstick. And how yuh nuh like mi and this and that. Girl, yuh tek a good look pon yuhself before yuh talk bout mi. Eh? Big pudding pan gyal. How yuh coming at Yo, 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 yo. Look at. Bullfrog. Yuh can't let girl come over yah. A weh yuh a do? A weh yuh a do? My girl, move from mi doorway, man. Move from weh? Gyal, move mi. Mi seh move mi. A nuh your time now. A nuh my time. Back to yuh now. Mi and yuh left. It nuh matter if mi waan have one man live with. No, with mi daughter inna one room. A broke yuh waan broke up mi daughter. Mi know mi daughter come like yuh, yuh know. And how mi coming like? What mi coming like? Eh? Yuh coming like yuh a tek off 50 man one time. 50 man. A go gyal over deh so, dirty gyal. 50 man. What do yuh, dirty gyal? Hey. Nobody come style mi woman yah so. And what is a likkle idiot gyal? Yuh see yuh? Big fat sour gyal. What the gyal? Big fat sour gyal, yuh man love mi though. Understand? That's why him come a mi yard. A mi daughter, mek mi come over yah. Eh? Look here. Look here. Stop carry man come in and come do things with mi daughter inna bed. A your yard, yuh know, a nuh fi mi yard, but mi pickney live yah. Anything unu waan do, wait till mi pickney gone a school. Unu free fi do anything unu waan do. Nuh do it when she deh yah. Sorry. Yuh hear that? Alright, excuse from mi doorway. Mi know mi pickney. So yuh come a mi yard with disgrace. Yuh come disgrace mi and carry yuh gyal behind a yuh. 'Cause mi fi fraid a yuh gyal. When yuh come out a mi yard. Mi nuh waan yuh come out a mi yard. Mek mi daughter come back, come tell mi. Yuh fraid her? Fraid her? Yuh fraid her? What's up? Mi tek So how we a do? Come out a mi yard, bredda. How we really a try fi do? Slap the gyal inna her face. Yuh fraid her? No, no, that yuh come slap mi inna mi face. Slap the gyal inna her face. Yuh fraid her? Look here. B, mi nah go a jail fi dis one. No, no, no. Yeah, man, clown. Just stop. Yeah, what kind of clown? Just stop, yeah, man, come, come in from the man round the likkle girl that haffi stop from do. Hello. Man, mi a nah fi what? Yuh want the man stop from come round the door? Look here. Eh? Mi a go tek mi daughter. Likkle girl need that answer. Mi a go tek mi daughter. She traumatized. Yuh didn't have no. What mi go fi seh? Yuh have somewhere fi put her either? Eh? Right, and a two bedroom deh fi yard. Two bedroom. Excuse her front a mi doorway. One bedroom fi her. Come on, 'cause this a waste of time. Come on. Mi daughter, if she can't come in and give mi know. Come tell mi. What big fat cow gyal? Hello. Aye. No need. Aye. Yuh see it next time, nuh carry mi business out a road go tell no father. Yuh hear mi tell yuh? But mi never tell yuh seh mi waan no stepfather. So how di backside yuh have stepmama and yuh nah come tell mi seh yuh have stepmama? Because she look nice. Mi tek yuh slippers wet across yuh face. Mi nah tell yuh fi go bathe. Mi go shop. Go bathe now. Go bathe. Like yuh waan come tell mi how fi run my life. Babe, yuh gwaan here. Mi a go check mi friend and come back. Alright, yeah. Weh yuh do round deh so? Oh, mi deh look fi mi daughter, mi deh fi di boat. Mi go see her quick because she come and look fi her. Mama. Aliyah! Sit down, come over here, she come sit down. Oi! Good girl. Want mi, Leah? No. Alright. Weh yuh book deh? Mi book one a yah. Wah gwaan? Anyways. Piece a sus, girl, one piece a sus. Okay, no sus. Yuh know mi, yuh always chat yuh sister. Sure. Blood thicker than water. Lock yuh ears, Leah. What a way di girl. Gwaan round deh so go play. Gwaan outside go play. Gwaan outside go play. Gwaan go play, yuh hear? Yeah. Yuh nuh done come back. Let mi tell yuh something now. Blood thicker than water, yuh know. Dat don't be good fi mi sister right now. So dat mi a try show yuh seh, memba seh yuh always nuh business. Anyways, what a way she have man in deh fi yuh likkle niece? Mi talk to her bout it, yuh know. Mi talk to her bout it. Mi tell him seh him cyaan have dat likkle young bwoy deh round deh so wid mi likkle niece in deh, wid her daughter in deh. Cause right now it look like di likkle young bwoy want fi mi niece. Mi seh, mi nuh know whether di likkle young bwoy deh woulda see inna she fi tek up she. Nuh must mi niece him come deh fah. Mi seh, mi man deh tell mi some sitten and him a seh, like it a get to him head, him a seh, B, mi cyaan believe seh mi baby mother really carry man in deh pon wi daughter. Before him carry, mek di man carry. Mi done play. Yuh don't have any manners. Gwaan over deh, Sha. Mek mi see, I saw yuh. Gwaan over deh, so go sit down. Anyways, she too delulu. Yuh damn right. Yuh think yuh right. She too delulu. Mi seh, di girl, mi tell di girl seh, cause mi notice, yuh know, how di likkle man a eyes di daughter, yuh know. And mi talk to her bout it, yuh know. Mi seh, "Oh, mi don't like how yuh man a look pon mi likkle niece, yuh know. And mi chop up a bwoy fi mi likkle niece, yuh know, cause mi have mi likkle gyal pickney yah so, yuh know. Dat is it. Coulda anybody it a happen to." But no, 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 him nuh want her, and mi, him come here. A just a stepfather and dis. Mi tell him put it straight, step a sitten weh yuh walk pon. Mi haffi a tell mi man seh, don't go put yuhself inna no problem. Cause if yuh kill dat deh bwoy now, or yuh go do her something, a jail yuh a go go, and mi nah go have yuh. Yuh get weh mi a seh? But weh she a do wrong? Come like she sick and she nah no sense. She nah no sense, yuh know. Mi nuh know right now, mi nuh know weh fi seh to her again. Cause she nah hear, yuh know. She's not listening to me. Mi nuh know who she have a road a tell her, but girl, nuh listen to nobody. Hey, man, a wah, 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 horse head and cow fat. But one thing mi haffi seh, any day dat likkle bwoy touch mi niece, somebody problem a go inna it, and mi know fake man nuh stand up to foolishness, yuh know. Must like when one gyal him have? Hey, oi, nah go no further, cause when father have one gyal pickney, yuh know. Anyways, mi friend, mi come check yuh later, cause, or maybe tomorrow. Yeah, who can tell? Say yuh want come, come, man. Yeah. Bye. Stop nice. Come slap yuh. Weh yuh go tell yuh father seh? So, weh yuh father can do bout him? Yuh father deh again? Shut up. And go find yuh book. Don't tell mi weh yuh book deh. Yuh book yuh fi inna. And yuh go lie down and sleep. So stop yuh noise and sit and quiet. And don't mek mi haffi get up come over deh to yuh. Mommy, mi hungry. Yuh hungry? Yeah. Ah, Jesus. Father God, help me. No, wrong. Yeah, call yuh father. Yuh want mi go fi Daddy? Mi seh mi a go call him. No, yuh know nothing bout walk pon road, yuh can go pon road. Yeah, mi can go pon di road. Alright, alright. Daddy! Hey! Wah gwaan? A yuh mi just deh a call, yuh know? Huh? A yuh mi just... Hello. Wah gwaan? Yuh can carry something come fi baby eat? Bwoy, mi deh yah a look pon di plum tree and no plum nuh deh pon it. And mi deh yah a wait pon a bread fi carry piece a money come gi mi from when, and now mi nuh get it. From last month fi carry something fi baby and now mi nuh carry it. A same thing yuh seh every day. Not even, all if yuh nuh have, yuh did woulda seh come look fi yuh likkle girl. No, mi a come look fi him wid mi two long hand. Weh yuh mean by wid two long hand? Because mi nuh have nothing more than dat fi do. Daddy? A yuh pass through. Mi hear she a talk inna di background. Tell her mi soon forward. Yuh father seh soon come. He seh soon forward. Yuh know seh mi a di best father inna di world. No. I just go Very funny. Alright, bye, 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 bye. Mi nuh inna long talking. 'Cause mi a call yuh, a tell yuh seh mi want something fi yuh baby eat, yuh a come talk bout plum and from last month. Yuh know how much months now yuh nuh gi dis a pickney or nothing? Yuh didn't even mind di pickney, not even likkle sugar yuh can come fi mek likkle sugar. But di amount a feed weh mi feed yuh. Yuh know what? Yuh still a suckle di pickney, 'cause mi mek yuh, when mi meet yuh, yuh maga like macca stick and now yuh big and buff and back. So right now, yuh done eat weh di pickney fi get long time and smoke out it. Yuh know what? Goodbye. Mi nuh inna argument wid yuh today. When yuh come, yuh mek sure yuh catch something fi yuh pickney eat, else yuh nah go like yuh over here. Oh. Guess who's coming to go play. Alright, go on. Balloon deh buss? Yeah, no, sit down. Oh, mek it. If I catch ya, I broke your bone. If I catch ya, say you Rastafari, we nuh pet and pamper. Big ship sailing on the ocean, and this ya go anchor. Yeah, mi get a vision last night. Yuh know di song? Yuh know di song? No. Look pon mi, mi a talk to myself, yuh know di song? No. I get a vision last night. Stop looking at the camera. Do not look. Good? Yeah. So weh yuh a do? Oh, yuh mama seh yuh hungry and yuh out yah a play. Come here. When mi small like a yuh, and mi hungry, mi nuh play, yuh know. Yuh know why? Di more yuh play, di more di food work out a yuh body. So yuh siddung so, and yuh read a book. Dis yah cannot help yuh now. Come here. How dis go help yuh inna di future? Don't laugh. How dis help yuh in di future? Yuh understand what is this? What is this? Dolly. Who mek dolly? Weh dolly is for? Why do you play? Because I want to play. But why do you want to play? Because I'm boring. You're boring. So reading is not good enough for you. Can you read? Mi can, yeah, mi can read. Count from 1 to 20. 1 to 20? Yeah. One. Take away 5 and 20. 25. No, yeah, that's when yuh add it. Yuh see, so mi a tell yuh seh, these are things that you need to know that you're not running down. Come count to 10. No, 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 mi nuh want yuh count for, no, that's easy. Grade much yuh inna now? Stop! Grade much yuh in now? Grade what? 2? Spell 2. TWO. Alright, you're lucky. I went go slap you, yuh see. Alright, come, come. I nuh seh yuh spell 2 fi 2. But this is how yuh spell. No, stop it. Stop it now. 4 W. It's another day. Go play with mi balloon because. Hello, from mi come yah just be a play. So dat alone mama have yuh a do. Just a play, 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 play. No. Why yuh nah teach yuh pickney fi read? Weh yuh deh? I am up somewhere trying to make something out of my life. Yeah, try make something out of your life. What So mi can help unu. Go and go play. So yuh can help unu. Every day yuh seh di same thing. Every time. Because that's what it takes. No, yuh wanna know? I a walk down di road a while ago, and mi see one a dem hot gyal deh a come off a di beach road. Mi know seh him rip off one white man, yuh know, or one white woman, yuh know. And mi nuh know how him get him money. And mi see him, and mi just bounce up inna him. And magically, here come 100 US. See dat 100 US yah? Yuh tek it, and yuh mek it serve yuh. Because when yuh change dis inna Jamaica, yuh know, yuh got $15,000. Yuh reach 15. Or 14,000 and mash. So yuh tek di mash fi yuhself and mash up anything yuh waan do and give di 14 to mi daughter, mek sure. Because memba, yuh have man and yuh have man too. Yuh see mi wid man and man too. Bush and everything have ears. I know what's going on. And no matter what, mi and yuh nuh really deh again. I'm just a baby father. Mi nuh responsible fi feed yuh. 'Cause mi feed yuh already and look how yuh go biff back. I memba di day when yuh rise up pon mi and yuh fist mi inna mi chest, mi haffi go a doctor. Mi nuh nothing wid yuh again. Mi nah deh wid no gyal weh big and thick on mi. Mi mek yuh when yuh maaga, yuh try turn maaga. Weh yuh call gyal? Mi fraid a yuh, so mi gone. 'Cause mi know, 'cause yuh see if yuh lick mi again, No, I mi have a slim lawyer gyal pon yuh case. This a time yuh drop inna jail. Yeah, yuh slim lawyer gyal. Think yuh bad, touch mi again. And dat, ramp wid mi pickney maintenance, so yuh will see something. Yuh go see same thing. Don't mind yuh pickney. And yuh will hear bout it. If I carry front a di court and I tek a likkle picture of yuh when yuh did maaga like a stick, yuh did maaga like a this. Dem don't have nothing fi seh. And look how yuh big and thick now. Di whole a mi money and mi and mi whole life. Yuh lucky. Mi and yuh did deh, yuh supposed to feed mi and clothe mi and tek care a mi. Anything more yuh fi gi mi, yuh just worthless. But yuh nuh waan mind yuh pickney. Mek yuh money come. Gwaan in to yuh mama, money in deh. Mi give, no, mi give yuh mother di money. Gwaan in to yuh mama. And mek sure yuh watch how every cent spend. Go sit down deh so. No, no mek yuh mother. Go and sit over there. Sit down, no, just tell mi how much him give out a it. Every money him spend, yuh tell mi. Excuse me, I know that. Gwaan a mi yard. I will pass through inna di morning. Weh yuh a pass through yah for? A nuh fi yuh business. No pass, sit down. Watch yah. Daddy. Leah. Go back to yuh mother. Go back to yuh mama. Come like yuh waan mi lick him, yuh know, man. Mi nuh run out inna road off a mi. Yuh can't control di person. Go sit down deh so yuh know yuh mi seh. Go sit down. Yuh can't control di pickney and mi yuh waan control. Something. That's my way. Man like to get licked. Some big thump yuh want. Sit down deh so. And don't move fi di rest a di day. Mi want one man like mommy. Mi want a man. Mi want a man. Mi want a man like mommy. Mi want a man. Wake up, wake up, wake up. Mommy, why yuh lick mi so? Wake up. Weh yuh just seh a while ago? Mi nuh seh nothing. Mi just hear yuh inna yuh sleep, but yuh want a man. Yuh want a man like mommy. Yuh know yuh must seh dat. Hey, get up. Yuh think yuh a woman? Get up out a dis man. What kind a style dat, boy, yuh want a man? Mi nuh seh nothing. No, likkle girl, mi hear inna her sleep, boy, yuh want a man like mommy. Mi want a man, mi want a man. What yuh want man fi do? I might tek sitten broke yuh up, yuh see, man. Hello, a school morning. Gwaan go bathe and put on yuh uniform. Babe, get up, get up and mek up yuh bed. And then, weh mi seh mi need fi talk to yuh about, right? Dis one mi need fi talk to yuh about. Yuh need fi go look one work. Right? Because guess what? Yuh brains poor, yuh know, man. Yuh understand, yuh have up yuh subject dem and sitten. Mi think a full time fi yuh go look one work, 'cause to how wi deh yah, mi nuh so, mi nuh pass mi common entrance. Mi do it one time, eh? And I fail it, and I don't try again. I breathe. See mi, see her out deh so? Eh? Mi have her at a young tender age. Mommy! Yes. Mi ready fi put on mi clothes now, 'cause mi nuh waan reach a school late. Alright. Naked. Alright. Here wah. Gwaan, gwaan. And di towel dem dirty. Then if yuh nah wash dem, dem a must dirty. Gwaan out deh so, 'cause mi nuh waan yuh see di daughter naked. Likkle girl, nuh argue wid mi. I don't waan haffi lock yuh up like a how dem lock up CMR, yuh know. So yuh gwaan round deh so. Come. Likkle girl, put on back yuh same clothes weh yuh just tek off and come iron yuh uniform, because mi nah iron no uniform fi no big girl. And mi always tell yuh seh, di day before school, yuh prep yuhself before. But yuh nah hear. Come face mi wid mi bout towel dirty. And if a nuh mi a di mother. Mommy, mi nuh like put on back di same clothes dem now. When mi go a school, mi go smell frowsy like Keisha. Likkle gyal, hurry up. Iron yuh clothes. Cause yuh must know seh time a go. Yuh deh worry bout frowsy and. Hurry up and iron di clothes. Nothing nuh name cyaan. Yuh maths teacher nuh teach yuh dat? No. Is something pleat already? Just mind yuh bunny sheet. Dat fi show yuh mi can. Wah yuh can do? Wah yuh can do? Anyways. Hurry up. Yuh a big old gyal. Inna yah a argue wid mi and see if mi nuh gi yuh something fi, just watch mi and yuh. Yuh gwaan like seh mi a yuh size and companion. Eh? Yuh only have mouth fi rank wid people, but yuh cyaan iron one uniform. Dat look like it deh iron to yuh? Yeah. And yuh a wear it. Go tell Gabe seh mi a go shop. Babe, mi a go shop and come back here. So, mi a go shop. Good girl. Mi a run go right and shop deh so. Egg fi come boil gi yuh. Here, put on likkle hot water fi mek yuh tea. Yeah. Oh, yuh nuh go school yet? No. Weh yuh go school? Come here. Come here, mi stepdaughter. Yuh know yuh a most bright girl a school now. Why yuh read this yah fi mi? Mi waan tell yuh what this. Yuh a big girl, yuh must get, what is this? Alright, break it up. Break up dem two words and then, alright, dem three words and then dem two words. So tell mi what dem two words. Costco. What? Mi a go tell mi father. Lass. This a lass. What this? What this yah? Mi nuh know. Yuh a big girl. What this yah? Mi nuh know. La. Lass. This a lass. What this? C O. What, how this pronounce? Mi nuh know. Yuh mean yuh nuh know how this pronounce? Ka. What? Ka. What? This pronounce lass co. What this? Mi nuh know. What this yah? Mi nuh know. What this? What this? Look, look. Mi nuh know. On top of it. I see a Papa John's. Yuh act like a boy. What is this? Alright, what is this? Mi nuh know. A dem sitn yah, a dem sitn yah yuh mother send yuh a school for. A dem sitn yuh mother send yuh a school for. What kind of girl this? No, no, sir. That's a girl. Mi a go tell mi father. Yuh nuh go and tell yuh papa. What the busy boy yah, yuh papa? Morning, Auntie. Morning, how are you? Mi seh Father lick inna mi head and mi a go tell mi father. Daddy, remember mi seh mi stepfather beat mi. What? Mi stepfather lick mi inna mi head. I can't say last come. What? He lick mi inna mi head and inna mi back. Wait, no man. A lick dat bwoy inna him face. Come in. Him down deh? Alright. Come, come, walk up. Chop off dat bwoy deh head, yuh know. And mi nuh know him a put him hand pon mi pickney, yuh know. Him a put him hand pon mi pickney. Yo, Mister Man. Mi daughter run, a bawl run come tell mi seh yuh lick her inna head, yuh know. Weh yuh lick her inna head fah? Eh? What yuh mean? Mi a try teach her right. No, nuh put yuh hand pon her. Mi a tell di girl seh, a big girl a go high school, mi a tell di girl seh, yo, example, mi a tell di girl seh, yo, mi show di girl a Alaska box. And mi seh, read what? Mi seh, tell mi what deh pon it. She cyaan tell mi. She deh pon no cup. So, a yuh her father? A nuh mi her father, but a mi her stepdaddy inna her life. Nuh put yuh hand pon mi pickney, youth. Hey, youth, mi will kill yuh fi mi pickney. Stop it, stop it, stop it. What yuh mean? So weh yuh a go? Mi done with dat already. And I say deh. Mi done with already. Yo, watch out, man. Yo. What kind of man this, sir? Yo, look here, man. Yo, put back yuh, hey, boy. Beat him, Daddy! Beat him! A wah, a wah, a big brother just, a wah dat? Beat him, Daddy! Yo, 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 yo! A wah nuh fight, yo, wah nuh fight? Beat him! Wah nuh fight? Him lick mi and mi daddy a beat now. Watch out, watch out, yo, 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 big man, hold on, hold on, hold on, hold on. Yo, nuh cut off, nuh cut off. A wah nuh fight over? Wah nuh fight over? Boy, nuh put yuh hand pon pickney, man. Yo, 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 don't lick him man pickney, yo, yo. No, get into trouble. Yo. Okay, if yuh go a jail, yuh pickney go lef yah. Yo, mi nuh play when it come on mi pickney. Weh yuh mother deh? Weh yuh mother deh? Weh yuh mother deh? Mi nuh know. How she deh? Mi nuh know. A nah go inna no fight. Keisha! Weh Keisha deh? See yuh two man over yah a war. Keisha two man. No, Keisha, man, no, no. Yo, Keisha! Yeah, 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 yeah. Keisha! Wait, wait, wait. Keisha! Weh Keisha deh? Mi nuh know. Weh yuh, Keisha? Keisha! Come hold yuh two man dem. Come hold yuh two man dem, a big war yah. Come hold yuh two man dem. Alright, boy. What yuh a do yah? No touch mi. Yeah, man, yuh beat mi pickney. Eh? Hey, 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 hey! Yo, wait, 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 wait. Police, police a come, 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 police a come. Yo, bad boy, yuh nuh waan get lock up, yuh know. Police a come, yuh nuh waan get lock up. Hey, come out of mi yard, man. Mi will call yuh and talk to yuh. Just gwaan now, man. Yuh know, mi a tek mi pickney though. Mi a tek mi pickney from yuh. Yo, come out of mi yard, man. Thanks, Ras. Yuh get yuhself inna trouble. Keisha, control di man dem. Yo, yuh know, Keisha. Man a put di hand pon mi daughter, brother. A so yuh have man in deh a beat di pickney? Mind yuh business too, yuh know. Hey, gwaan in deh. Gwaan in deh. Okay, my brother. Just wash out my dirty clothes, yuh know. Just a babes. What really a gwaan? Hello. What really a gwaan between yuh and mi baby father? A yuh daughter. Yuh daughter, cause mi tell di girl seh fi spell Lasco. Mi seh a something right, a seh Lasco. Di girl cyaan spell it. Di girl a go seh law, law. What is that? Mi seh spell Lasco. So mi just tap him. Him run come out a house and a bawl, him a go tell him father, him go tell him father, him father. Hello. Your father live here? No. Eh? No, mi and yuh man. Have no right fi lick mi. Him seh him tap yuh. So. A lick him lick mi inna mi head and inna mi back. I'm gonna tell yuh. So wait deh, no, wait deh. Mi go so, mi go so, mi go so. Ah, yuh a big girl now, yuh know, high school, yuh know, no, no. I hear what, mi nah go give yuh right, yuh know. But mi and yuh wi talk bout this differently out of her sight. But yuh know, why yuh need fi lef out a di yard go tell yuh father things weh a gwaan inna di household? Why yuh lick mi for? Yuh never deh here. Listen, yuh nuh need fi tell yuh father dat. Call mi pon di phone and tell mi seh, "Mummy, Bob lick mi." Seh daddy lick yuh. Yuh understand wah mi a seh? Alright, mi need fi talk to him. Gwaan go tek off yuh uniform and something and go find something fi do. Mi nuh know wah mi a send her go a school for. Yuh know. Wah yuh lick likkle girl for? Mi seh mi don't lick yuh daughter, I tap her. Alright, listen, nuh mek this, nuh mek history repeat itself. Yo, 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 big Just listen wah mi a seh now. Man come over here, shot, she have a gun, mi shot him, yuh see. And go a prison fi him. Come over here for with tick. Shot thump him inna him eye. Man have mi foot inna him hand like him a fish. She man a, she man a, she man a. Batty man. Fish style dem, man. Then a dem sit deh did a gwaan out deh. Inna di kitchen mi deh. Di man a too care. And mi only hear di Rasta man come deh, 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 deh. Dem call mi, dem call mi. Mi a seh, "A wah coulda deh gwaan out deh so?" Yuh remember, yuh remember? Listen, do not put yuh hand pon mi pickney again. Yeah, yeah, but hear her. Yuh haffi go sit down yuh daughter and mek she know a big girl, yuh know. She must can spell Lasco. She must can spell cornflakes. Mi tell di girl fi spell cornflakes and di girl nuh spell cornflakes. Oh God, man, this book bad man. I hear what. Remember seh mi nuh so good, mi nuh so good with di reading like that either, yuh know. Fi true, yuh get it. Yuh know seh yuh get it from fi true. So listen, a yuh haffi go siddung and teach her, cause mi can't teach her. Just have patience. So, normally wah mek yuh think mi get fi tap her? If she did a spell it, him woulda tap her. Mi talk to her bout it. Anyways, mi a go bathe. Yeah? Yeah. So, later. Don't like a picnic. Did we lock dem clothes yet? Hello. How are your problem? Sorry about earlier, but, what, imagine. Earlier when I said I love people business too much. Yes, imagine yuh see di two man dem out here and yuh coulda party fight and come call mi. Listen mi, cockroach nuh business inna fowl fight. And mi see two a blood mi see draw. Mi see two man a wrestle and yuh want mi run go inna mi like that. Yuh fi control di two man dem. After that mi a hear, so mi get fi find out seh di two man dem. Hello, a dat wi do, no Jamaican people, nuh watch people business too much. Listen, a nuh mi seh so, a di Rasta man. A yuh deh deal with all di Rasta man, him come like some mama man. Just wait till I see him. Just wait till I see him. But by right, yuh know, no step up and nuh fi lick yuh pickney, yuh know. Mi gi him wrong fi dat. Mi gi him wrong fi dat. But I am saying, if yuh as an adult go talk dem things deh in front a one pickney, yuh go gi di pickney all right fi do weh him feel like fi do. Talk wah, talk wah in front a pickney? Seh stepfather nuh fi lick and this and that and that. Stepfather nuh suppose. Yuh think mi a go have my pickney and now step, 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 step lick him? Mek a sad mistake. So yuh see, unu, I wish I coulda go pon one hill and one mountain. Go live without unu Jamaican people, cause unu watch people business too much. That's all unu walk round and do. Watch people business. Yuh comb out mi head fi wash out mi head, mi dry head. And this lady a come torment mi spirit today. Yuh notice mi get up and mi wash. And mi a wash mi head now, and mi nuh business wah gwaan in deh so, nah yah so, nah nowhere. Alright, all mi come out fi seh is, seh yuh coulda part dem, and if yuh can't manage di two man dem, yuh run come call mi. If yuh never Rasta, mi fi mash up my washing business, come call yuh fi part your man. Alright, so out a yuh part dem and police come here, if one a dem did dead, yuh know, police come here, yuh him a haul and pull, cause a yuh a witness. Haul and pull mi, cause mi a nuh no witness. Mi nuh deh yah, officer. Mi nuh deh yah. Mi never look, mi blind, yuh know. Alright, alright. But man too much. That. Cause mi nuh want hear seh man a molest mi pickney, yuh know. Mi nuh want hear seh man over deh a molest mi pickney, God know. So, So basically, yuh a try fi seh yuh nuh want no stepfather. A live wid di woman and yuh pickney deh deh. Yuh nuh want dat. Inna one room. No, dat cyaan work. A one room dat. A true, a true, a true. Dat cyaan work. Dat a out a di list. So when dem waan do something now, wah dem a go do? Dem a go do tell pickney pon di bed. If pickney get up inna night and see dem, wah yuh think a go happen? Yuh a talk bout see dem. Mind sure dem put di pickney inna door inna night here. Fi kill her out deh. Eh? Yuh nuh think bout dat? No man, she done tell mi seh dem put out a door. My, mi nuh understand fi yuh baby mother though. It come like she nuh have no sense. Yuh look so. She delulu. Eh? Why yuh look so? Anyways, so wah gwaan differently? I'm deh, a gwaan chill out, yuh know. Da life, wi go pon di road later. Yuh a come wid mi? So if mi live wid yuh, mi nuh must haffi come wid yuh? Go down pon di karaoke deh. Go sing two song. Yuh know one name karaoke? Alright, so come on, go walk, huh? Ali! Good girl! Oi! Gwaan, a hear play. Babe. Yeah? Mi a go pon di road, yuh know. Yo, mi carry di money a go gi mi daughter, see? Mi a go round di road go deal wid something and come back. So a wah important seh yuh a go round di road go do? A something a go do. Mek yuh cyaan come round dis side. Alright. Mi alone haffi go now, see? Alright, alright. Oh. Young girl, wah yuh want fi eat? Wah kinda meat mi fi buy? Chicken yuh want, babe? Yeah, mi woulda eat chicken. Chicken and what, rice? Why every day wi nyam chicken? Come now here, too. Nearly kill her. So a wah win? I'm not, it like when a guy go play Ludo. And she can't play 'cause she got no sense and she come out, but mek it see. Go on. Alright, mi soon come. Mi a go shop and come back. Yeah? Baby, nuh have no money. Look at that job. 100 US, mi see. You can't go and hold my money, but Mi soon come. Straight now. Something I don't know. Dragon, listen. Why yuh deh wid yuh mother? Huh? Why yuh deh wid yuh mother? Why mi deh wid it? Because mi deh wid her mother. Why? Because mi waan deh wid her. Okay. You can't ask me no question. Mi feel fi ask yuh 'cause mi daddy nuh like yuh. Mi never tell seh mi like yuh father neither. So mi nuh love yuh. Dead, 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 no, no. Don't play. Yuh too thief, yuh can't do Wait, no, man. Go on. Yuh too thief. Hold on, man. Jeez. Oh, man. Six. Jesus, a small six I get, mama. Go on again. Too thief for dat. I did, I did, I know. Wait, mama. Wait. Alright. My turn. Six. Three. Oh, mi did it, yeah? That's what I did. No. Yes, I did. I never did see anything. Yuh too thief. Oh, so thief. Six. I'm gonna go play six. Now what do you have to come, bum, bum, bum? Come on, come on, mi seh dat. Come on, squeeze two bumpers. Squeeze two bumpers. Step forward. Mi nah go pull up mi head. her, man. Jesus. So yuh a bust bump inna har man face. A mi daddy woman. Oh, yuh daddy woman. Now stand up pon mi so, come mi juk out yuh eye dem. Yuh want mi mek mi daddy? Mek yuh daddy wah? Wah yuh daddy can do mi? Mi kick dat down and box dat down. Wah him can do mi? Wah yuh come over yah fah? Him gi mi money fi gi yuh, and as mi step in, yuh a bust bump inna yuh stepfather face. Him ask mi fi do it. And a nuh yuh real father. Him ask mi fi do it, and mi do it. Him ask yuh fi do it, yuh do it. Yuh blasted face look. Eh? Bare man inna yuh head. Anyways, hold di money yah. 400 US. Mi need fi see yuh mother. Mi need fi see yuh mother pon di way. Or wait, weh yuh mother deh? Mother gone a shop. Yuh mother gone a shop? Yeah. Mi a go find her a shop. Alright. What kind of man dat? And yuh father don't mek one. Yeah, right. Yuh know seh mommy a go cuss when him come. Cuss who? Alright. Excuse me, I come out of the shop. I go back to the shop. Talk to mi bout wah? Yuh waan talk to mi bout wah? Yuh waan get back mi? Yuh realize mi have mi man, right? But a mi a right man fi yuh. Yuh a right man fi mi wid wah? How? How yuh become di right man fi mi? Yo, hold on. Yuh daughter waan mi fi get back together. Dat a yuh daughter business. Mi nuh waan mi and yuh get back together because it nuh work. That's why wi lef inna di first place. Yuh nuh love yuh daughter. Just do it fi yuh daughter, man. Yuh daughter. Yuh nuh have yuh woman. Answer mi, yuh nuh have yuh woman, so wah problem? Mi and her nuh on good terms, yuh know. Why? She accuse mi seh mi a cheat. Okay. Oh, so yuh seh yuh deh? Eh? Then woman a beat yuh now. Yes. Yo, humble yuhself, man. Yuh idiot. Stand yuhself, man. I talk, mi a talk about. Hey, hey, girl, where yuh? Okay, yeah, yeah, yeah. Hello, hello. Unu stop. Leggo mi baby father. What kind of, I see yuh mek woman a beat yuh. Yeah, I was even A how yuh lef fi yuh door wide open so? So why fi door open? Fi yuh yard? Yuh nuh haffi be so grimy. Mi deh. Today mi birthday. I just have to come here. Yuh even see mi out yuh yard, 'cause look like yuh nuh like mi. Yuh remember seh yuh birthday today, girl. Let mi sing a happy birthday to yuh. Sing, yeah. Tell mi dat one I never remember. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. See? Mi know somebody love mi. Thanks, yeah. Then Denise, yuh nuh must haffi love yuh. Weh yuh carry come gi mi like fi yuh birthday? And what this? God, yuh hear this? Just come over mi yard empty-handed. Mi come over yuh yard because mi come fi something from yuh. A nuh mi supposed to fi give yuh nothing, and yuh supposed to fi give. Right now mi broke and pauperized. Mi sorry. But yuh have up hairstyle and yuh broke. No, I nuh have up hairstyle. Mi just, yuh know, fix up it, yuh know. That nuh look like yuh fix it. That look like yuh go a hairdresser. No, I made we. Mi look like a handicap to yuh? Mi nuh know. Okay. Tell mi. Anyways, girl, mi come down here fi stay, 'cause nothing nah go inna country. Weh yuh mean by fi stay? Mi come down here, mi waan go look a work. But mi nah go stay here tonight. Because one cute boy waan come in. And yuh see, if yuh waan come down here, come stay, mi a go sleep over di corner deh so, Lee a go sleep yah so, and yuh sleep at di front, 'cause mi nah drop off and my pickney nah drop off. So, why Anybody a get drop off, a yuh. Yuh see, mi know a long time yuh nuh like mi. Fi yuh sister, yuh wicked. If mi nuh like yuh, mi woulda put yuh. Anyways, mi nah tarry, 'cause mi suppose to work this away from. So go on. Right. Enjoy yourself. Mi a go enjoy. Remember me. Please remember me. Answer the question. So after a restaurant alone yuh a go? Mi love my belly. Mi know dat from yuh pickney. 10 dumpling and dem come straight back. Right. And yuh see mi still nah get fat. What daddy a deal with? Yuh go check daddy from when? No, sir, no. Yuh know daddy nuh too like mi. Imagine. Look at it now. A fi yuh pa. A fi yuh pa too. No matter. From mi nuh go, yuh can go. Mi call daddy every day. Mi nuh haffi go up deh. If daddy want some money, mi mek sure him get it. Big up yuh. Mi nuh have time fi dat. Mi cyaan bother fi a go back and forth, back and forth. Yuh lucky mi even come inna yuh yard. Yuh nuh have bank account? Dat nuh so. Yuh cyaan send money? How yuh know seh mi a work? Can't yuh send money? How yuh know mi a work? What kinda style a short man? What kinda style a fi a go to yuh baby mother, nuh tell yuh baby mother bout how yuh want her back and she look good and how mi can breed and mi a mule and mi a this and that. What, short man, what give yuh di right fi do dat, short man? A daughter mi go to her, mi ask her wah a daughter a gwaan wid. Liar! What kinda lie mi fi a tell yuh? Yuh too lie, liar! Mi nah tell no lie, babe. Mi deh round a shop back and a listen everything. So, just talk di truth. Stop tell lie. No, man. Yuh nuh hear, yuh nuh hear mi a seh. Talk di truth and stop and tell lie. Yuh never, mi a seh to her seh, look how she did have a good man. A dat mi tell her. So what give yuh right? She didn't want mi, she wouldn't left mi. Okay, so what give yuh right fi deh tell di girl bout how look yuh did have a good man? And yuh go to di girl and tell di girl bout yuh want her back. Yuh too lie. Mi nah look her back, babe. Alright, choose. Choose. Weh yuh seh mi cyaan, weh yuh seh mi cyaan breed and mi a mule. Dat a weh yuh woman seh. Alright, mi a mule and mi cyaan breed. And yuh daughter nuh like. Dat a weh she seh. A nuh mi seh so. Okay, and yuh a gwaan like seh she nuh seh it. And yuh daughter nuh like mi neither. So weh yuh seh, weh yuh choose? Yuh choose she or mi? Which one yuh choose? Yuh know what? Don't choose. Don't choose. If yuh haffi go choose, dat nuh mek no sense. Don't choose. Yuh know seh yuh a mi love already. Yuh know seh yuh mi love. He's a wicked man, short man. Hey, yuh see God up seh he's a wicked man. Yuh know seh yuh mi love. Blood of Jesus against yuh, he's a wicked man. Well, stop use di blood of Jesus inna vain, yuh hear? Stop use di blood of Jesus inna vain. Yuh think a seh use di blood of Jesus? So a so wi a go live. Di drama. What kinda drama? No. What kinda drama yuh a talk bout? Yuh know seh a come, mi come fi tell yuh something. And mi deh a look fi sheep on di way too. Guess wah gwaan? Wah gwaan? Yuh daughter deh buss bum inna di stepfather face. What? When yuh gi mi di money and seh mi fi go over deh go gi her, mi see she stand up and a buss bum inna di man face. See, yuh serious? No, man. Yuh feel mi sick? Eh, siddung, mi a talk to yuh. So when mi come now and squeeze yuh up behind a di shop back and hear dat, hear dem deh conversation weh yuh mek. Yuh cyaan believe seh dis thing deh a gwaan. And mi couldn't even bother tell her dat because mi hear weh mi fi hear already, so mi just kick off di wall and that's it. True, no, B, fi real. None a dat, man. Yuh put it back to normal, man. Yuh know mi love yuh already, man. Yuh know mi love yuh already. Yuh know mi never do nothing fi yuh, nothing. Yuh know mi love yuh to mi heart. A yuh mi seh. Yuh just know how fi calm mi down, yuh know. Right? A yuh mi seh, baby girl. Look, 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 look how yuh do mi neck. Who deh? Sorry about dat, baby. Look how yuh bruise up mi neck. Who deh? A try back yuh off. Yuh nah try back mi off. 'Cause all di woman waan beat mi up too. And mi haffi a grab she at di same time. Mi deh part two now. Part two, which part? Yuh a hold mi fi gyal lick mi, a dat yuh a do. Yuh a hold mi fi she lick mi, a dat yuh did a do, Short Man. She nah come fight. Yuh see mi grab it so and turn around so. Yuh grab mi fi turn mi fi mek she run come round and lick mi, a dat yuh a do. No, no, no. And mi nah tek no gyal lick, and mi done tell yuh already. Mi nah. Mi nah mek she do dat. Yuh see, if mi nah tek man lick, why mi a go tek a gyal lick? Yuh sick, man, yuh sick, yuh crazy. Alright, B. Mek wi go pon di road. No, mi want it. Yo. Wah gwaan? Yuh know seh mi deh a fi mi place weh deh since day. And likkle fish come violate, man. Bredda, a kill mi waan kill dat right now, yuh know. But yuh not even know, bredda. Man come and come violate, man. Mi not even know dis youth from now. Bad dog. Yuh know some bwoy violate mi though. Yo, a buss mi waan buss out inna head, yuh know, dog. So weh yuh deh pon? Yeah, come check mi pon mi block. Alright, forward, mi general. Yes, mi G. Alright. Yeah, man, mi a watch mi back, man. Alright, cool. Alright, look at mi. Representing fi Jamwood. This is the ultimate, and don't you forget. So see you, yes you. Just go to YouTube and type in Ultimate Chandler. A deh so mi ting deh. Cool. Drama. And thank you for watching it. Right? We have plenty more, plenty more, plenty more, plenty more, plenty more, plenty more thing coming. So keep it tuned to the channel. Stay tuned to the channel. Tell a friend, tell a friend, tell a friend, tell a friend, tell a friend. People can sit and say, "Stop the movie." Tell a mother, tell a friend, tell a cousin, tell a sister. Tell everybody you can tell. And click the notification button and subscribe. Oh, what your name again? Leonica that. A Leonica this, you know the future. Yeah, and they can call me Africana, actually. You can call her Africana. Alright? You like ripe banana? Yeah. Alright, you done know. She's a natural banana girl. Alright, mek it run. Burn it down to the ground.